Nhar-a nmun-d danita, mamec tessnem, 19 iseggusa zeg wami yemmut Lqaḍi Qeddur. Nmun-d danita bac a xas nessiwer. Kineɣ Xalid Muriɣ, ad aɣ-yessiwer xas cwayt, netta zi ljamiɛa n Leiden. Kineɣ Ɛabid Lɛenguri, d jdid d amaynu kineɣ danita di Hulanda. Iggwa-d zi Arrif, ad aɣ-d-issecn ijjen vidéo, ad aɣ-iɛawed cwayt ula netta. Qbel i ɣa neɛdu ɣa inujiwen-nneɣ s tnayen, ad nebda. Azzuɣ ad bdiɣ ad qadiɣ umatneɣ Jamal i d aɣ-yucen amcan-a d lweqt bac ad neg manaya danita, lianna d amar amezwar i t-teggen danita da di Hulanda. Ssitimeɣ aseggas i d-iggwan, ɣa tili 20 iseggusa zeg wami yemmut, u nazzu ad neg ca n ḥajet tameqqrant. U neṭṭalab zzay-wen, neṭṭalab zzay-wen, win ɣa teǧǧa ca n lfikra, ca n idée, min nzemmar ad neg aseggas i d-iggwan, ad ayi-t-id-isseɛdu, nec ad t-sseɛduɣ ɣa yinni yeǧǧan lemkellfin nneɣni. Qa da aṭas n iwdan i yudfen di min negga nhar-a, u aseggas i d-iggwan, bcḥal ma d-imman n iwdan, bcḥal ma ḥsen. Tuɣa diha ijjen tteswart ǧǧinna, wa tt-teẓrimt tura lla. Ɣa tt-id-isseccen lxu Natij n Lqaḍi Qeddur, iggi-tt-id ij umatneɣ qqaren-as Ḥmed Ɛebdelxalqi, zi Fransa, artiste, d ameɣnas, iggi-tt-id spécial i Lqaḍi Qeddur. U ssitimeɣ a s-tucem ijjen tcarrift i Ɛebdelxalqi. Amezwaru, ijjen wazul d ameqqran i marra tawmat i kineɣ d-iḥḍan da. Netqada-as i wetma-tneɣ Najat x umsawar ihegga. Netqada-as i tawmat Jamal, ma wis tnayen, x umcan-a da neɣ yukca nhar-a ḥuma nessiwer x ijjen, ad nini ijjen umɣar zeg imɣaren n Arrif di tussna n tmaziɣt. U netqada-as i umatneɣ Ḥmed Ɛebdelxalqi x ukwaḍru-ya i d-yegga ijjen ccahid n lqaḍiya lamaziɣiya di Arrif d Camal Ifriqya min tekmer. Nec awar-inu diri d aquḍaḍ, wa ssiwireɣ ca aṭas. Ssawareɣ x Lqaḍi Qeddur, netta d ijjen bnadem, d mmi-s n Arrif, ixreq g At Sidar, yeɣra g At Sidar, tuɣa ihekka-d 7 kilumitr, ḥuma ad iɣar di liɛdadi, ssenni d ur ihekka-d 15 kilumitr, ḥuma ad iɣar di ttanawiya Lxeṭṭabi, ad ikemmel tɣuri-nnes ttanawiya. Manaya itadef di tussna-nneɣ, u netta ixerqen deg 1952, yemmut di 15 di 9, 1995 deg ijj n laksida, u laksida-ya tɣima d aseqsi, laḥeqqac marra imeɣnasen n lḥaraka lamaziɣiya, melmi ma nufa ca n lexbaṛ tmettan s laksida. Mulud Lemɛemmri, Katib Yasin, Lqaḍi Qeddur, Saɛid Sifaw, yeɛni manaya aṭas di ziran, walakin nhar-a mac twaram ta d yemma-s n Lqaḍi Qeddur, tuɣa nẓarr-itt kur ɛam, neccin seg 2010 neksi jar-aneɣ imeɣnas di Arrif di tendint n Nnaḍur, d marra imeɣnas izemmaren ɣa teǧǧa twiza, neswiza jar-aneɣ, bac kur aseggas ad netraḥ, ad netgeɛɛad x iḍan tizemmar-nneɣ, ad ntakwaḍ ɣer wenḍer-nnes, zzay-s ad ntakwaḍ ɣer yemma-s Lqaḍi Qeddur d familya-nnes. Mac nniɣ nebda deg 2010 tuɣa s ttenḍim n tnayen n ljemɛiyat di Nnaḍur, awan-as wa yeqqim ḥedd, d ur iḥramen imeɣnas jar-asen waha. Neggi-t deg 2011 s lfaɛaliyat n lḥaraka lamaziɣiya, awan-as negga xas nnedwa. Deg 2012 neggi-t ɛawed s lfaɛaliyat n lḥaraka lamaziɣiya, ngeɛɛed marra. Deg 2013 neggi-t s lfaɛaliyat n lḥaraka lamaziɣiya u ngeɛɛed ɣas neqqim ak yemma-s. Manaya neccin neksi-d lɛahd x yixef-nneɣ mi tuɣa di Arrif ak tawmat, imeddukar, kur aseggas ad netgeɛɛad mac nniɣ. Walakin qbel ma ngeɛɛad kur aseggas tuɣa netseqsa aɛezzu x mi ɣa neqqim ak yemma-s Lqaḍi Qeddur, dinni ijjen mmi-s n wetma-s, dinni ijjen uma-s. Nessawar akis-sen, qqaren qbel ma d-tasem s nnhar niɣ s yumayen, ma iwweḍ ddikra, d ur lmexzen itarra-d lexbar qbel ddikra Lqaḍi Qeddur, tgeɛɛaden s tilifunat, lemquddam, lecyux, tuɣa ntafra ljadarmiya neccin dinni, xezzan, tṣewwan, marra wi iḥḍan, d winat manaya itgih lmexzen ɛadi. Wa zegg ij uɣezlis, aɣezlis nneɣni annahu nufa yemma-s yemɣar-as ccan s waṭṭas, umi dewren imeɣnas, traḥen ɣas kur aseggas, tɣiman akis, ssawaren akis, sfekkaren-t-id, waxxa iqseḥ xas nettat ad tessiwer, ad tɛawed x waṭṭas n min inna. Wa zegg ij uɣezlis nneɣni, mara zrin f Awazɣat, tuɣa dinni ij n ttekrim n jemɛiyya n Ilmas, yus-d awani texli-d umi ngeɛɛel neccin ɣa Wendreqqa di Qedduṛ, jemɛiyya n Ilmas, mudɛama min ṭaraf lmeɛhed n tmaziɣt iǧan di Arbaṭ. Tegga ij n texli-d i ddikra, texli-d i rruḥ n ccahid Qadi Qeddur, liɛtibar annahu tuɣa d ameɣnas i jemɛiyya n Ilmas. Awanas, umi qqar lmeɛhed lmalaki i ttaqafa n tmaziɣt, yeḍbeɛ dduktura Qadi Qeddur, iɛreḍ-it di lmeɛriḍ ddewli lkitab itirin di chan 2, di yumayn wa teḍhar. Ca itɣima d tasa'ul. Iḍbeɛ-it bla rexba familya-nnes, wa zi yestifed bu familya-nnes, u bac as qqaren l'uṭruḥa-nnes, di yumayn wa teḍhar. Ma tettwaseḥḥeb, ma hemmens, itɣima d aseqsi. U ij useqsi nneɣni annahu bac neɛmel ad niri waḍḥin jar-aneɣ. Qadi Qeddur ma nɣin-t ma yemmut, walakin itɣima l'archive-nnes. Li'anna Qadi Qeddur d ljasad, ra neccin nzemmar a nemmet, walakin itɣima l'afkar-nnes. Qadi Qeddur, l'archive-nnes, lmektaba-nnes, liḥedd ssaɛa wa ḍhan. Axir min d-yeḍhan annahu l'archive-nnes yettwasellem g 2003, umi tuɣa Muḥemmed Cafiq d ɛamid lmeɛhed n tmaziɣt, yettsellem i lmeɛhed. Walakin tarwa-nnes qa tuɣa ɣasen qell i 18 sna. Tuɣa qasirin. Yeɛni, lmuqtaḍayat n lqanun zi ɣa ssiwleɣ iwdan-a, itɣima d aseqsi yemɣar. Neccin, deg 2005, di ljamiɛa tuɣa ggin-d jdid di Serwan nnawat ljamiɛiyya, tuɣa nixḍa jar-aneɣ di lḥaraka ttaqafiya lamaziɣiyya, ad nsemma ljamiɛa-nni n jdid ljamiɛa Qadi Qeddur. Tuɣa negga-as ij n cciɣ d yemɣar, negga dayes photo-nnes, mayemmi as-nsemma ljamiɛa Qadi Qeddur. U nessiwer xas ḥetta di ṛṛadyu n tmaziɣt, ɛla asas ad tsemma ljamiɛa Qadi Qeddur, ca n jemɛiyya tuɣa ggin ca n ɛariḍa. Tuɣa melmi ma nessers-it ɣar ṣṣbeḥ, tiwecca d-nekka ɣar ṣṣbeḥ nneɣni, ntaf lmulṣaq-nni yekkes, ntraḥ ar lidara n ljamiɛa, ad t-id-nherr. Nraḥ ar lkatib lɛam, akis nessiwer. As-nini mayes ikka lmulṣaq, iqqar-ac qa neccin usin-aneɣ-d l'awamir, lmulṣaq-a wa itiri ca. U ḥetta tuɣa dinni mejmuɛa n jemɛiyat g At Sidar, ggint lɛariḍa ḥuma ad semman liɛdadiya iggin jdid g At Sidar, liɛdadiya Qadi Qeddur, wa tt-semmin ca. Manaya mac nniɣ marra tɣiman d iseqsan, walakin necc min ssitimeɣ annahu aseggas-a negg-it s muna mi nzemmar, ixessa imar tiri ij n ḥajet temɣar. Annahu Qadi Qeddur wa ǧi bu d ljasad waha, walakin d lfikr. Mara neẓra mac issawar Qadi Qeddur di 95, lwaɛy tuɣa ɣas 95 ɣar Qadi Qeddur, d wenni ǧǧan liḥedd ssaɛa, i ɣa yiwḍen imeɣnas n tɣawsa n tmaziɣt. Mara neẓra inni tari nhar-a x tmaziɣt, min tari nhar-a tuɣa iqqar-it Qadi Qeddur di 95, tuɣa yiweḍ ɣas. Yeɛni ij n insan naḍij, tuɣa mi issawar x lhuwiya, lintima, tuɣa issawar ɣas s ucar. Wa ǧi bu s lɛirq. Tuɣa xmi issawar x fasl ddin ɛan ssiyasa, tuɣa issawar xas ij n lmenṭiq ɛilmi akadimi. Wa ǧi bu issawar xas amenni waha. Walakin neccin mac nniɣ qbel, ixessa a nɣir ij n lmeṭleb asasi. Lḥaqiqa n wafat Qadi Qeddur. Zedɣeɣ ɛeqreɣ, neqqim ak yemma-s Qadi Qeddur. Neqqim akis di haddart. Tessawar, tenna-c qa tuɣa da ij umeddukel-nnes, wa xseɣ bu d-idaɣ ismawen, bac wa n-yezzem ḥedd deg wur-nnes, walakin itɛic di Arrif, tuɣa d ameddukel-nnes di ljemɛiyya Linṭilaqa ttaqafiya, tenna-c yiweḍ-d ar da wa xaf yesteqsi ca. Yeqqim dayes, tuɣa itakkaḍ da lhaddah-nnes, itett aɣrum di lhaddah-nnes, wa xas yesteqsi ca. Wa yetɣima d ij useqsi. Walakin necc min arezzuɣ ad ssiwḍeɣ s lfikra-inu marra bac ad iliɣ muxtaṣer, yemken d wa d awal aneggaru. Qa Qadi Qeddur, tuɣa yeqqar-as i Ccix Zaryuḥ ɛzizi. U Qadi Qeddur ḥuma ad iɣar, ad yeffeɣ mzida, ibedder lɛaili ḥuma ad yeffeɣ mzida. Li'anna Qadi Qeddur, maɛlik tuɣa yeṭṭef Zaryuḥ, itri wa yeqqar ca di lmedrasa. U neccin, yeɛni, nessen annahu Ccix Zaryuḥ zi lqada n lintifaḍa n 58-59, u zeg iwdan yessiwren x ṭṭerḥ n Arrif mac ɣa yiri di lmusteqbel-nnes. U manaya ɛadi netraja zi lmexzen annahu ad yiri ttehmic, liqṣa d winah. U xseɣ ad akdeɣ annahu mani yenḍer Qadi Qeddur, dinni yenḍer Ccix Zaryuḥ, u neccin, ad kemmreɣ awar-inu, inna-c mac iqqar Qadi Qeddur, mara tzemmar ad tɣadir sawen ddunect marra ɣar-ihen, walakin bda s yemma-c, bda s yis-nnes. Nqad marra tawmat.